מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף קי"א עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע שורה דף ק"י עמוד ב'. אמר רב יהודה אמר שמואל, כל המזוג מצטרף חוץ מן המים. יעדע זאך וואס איז מזוג, ס'איז דיילוטעד, איז זיך מצטרף חוץ פון וואסער. וואס מיינט עס? מיר האלטן ווייטער דא אין די נושא לגבי זוגות. מיר ווייסן צוויי זאכן צוזאמען איז א פראבלעם פון זוגות. איז די שאלה איז ווען א מענטש האט געהאט א גלעזל וויין וואס איז מזוג, ס'איז דיילוטעד מיט וואסער, שפעטער טרינקט ער א גלאז אראנדזש דזשוס, אויך דיילוטעד מיט וואסער, זאג איך יעצט אז די צוויי זאכן געהערן צוזאמען, און איך האב געטרינקען צוויי זאכן. אויף דעם זאגט ער יא, ווילאנג ס'איז מזוג, דאס איז מזוג מיט דאס איז מזוג, ווערט עס איין זאך און איך האב א פראבלעם פון זוגות. חוץ מן המים. אז דו גייסט מישן הייסע וואסער מיט קאלטע וואסער צוזאמען, עסטו קומען טענה'ן, איין מינוט, ס'איז מזוג, ס'איז הייסע וואסער מיט קאלטע וואסער, אויב אזוי לכאורה האב איך א פראבלעם פון זוגות. אויף דעם זאגט ער ניין, חוץ מן המים. אויסגעמישטע וואסער, הייס מיט קאלט, דאס הייסט נישט קיין מזוג, דאס האט נישט די זעלבע כח און איך קען זיי נישט צוזאמלייגן די צוויי זאכן. ורבי יוחנן אמר רבי יוחנן זאגט ניין, אפילו מים, זאלסטו וויסן אפילו וואסער, דאס הייסט אויכעט מזוג, און פארדעם, דו האסט געהאט א גלעזל וויין פארדעם, א גלעזל אראנדזש דזשוס פארדעם, און יעצט נעמסטו וואסער וואס איז אויסגעמישט הייס מיט קאלט, זאלסטו וויסן דאס איז א פראבלעם. אמר רב פפא, זאגט רב פפא, לא אמרן, וואס רבי יוחנן האט געזאגט, אלא חמימא לגו קרירא וקרירא לגו חמימא. ווען איז דאס געזאגט געווארן? דאס איז דווקא אזוי מ'האט יעצט אויסגעשמועסט, הייס מיט קאלטע וואסער, צו קאלטע וואסער מיט הייסע וואסער, דאס הייסט אויכעט מזוג, אזוי האלט רבי יוחנן. אבל חמימא לגו חמימא, וקרירא לגו קרירא לא. אבער קאלטע וואסער מיט קאלט וואסער, צו הייסע וואסער מיט הייסע וואסער, דאס הייסט נישט מזוג, און אז איך האב געהאט פארדעם אביסל וויין, צו איך האב געהאט פארדעם אראנדזש דזשוס, און שפעטער נעם איך וואסער וואס איז אויסגעמישט צוויי וואסערן צוזאמען, קאלט מיט קאלט, הייס מיט הייס, הייסט עס נישט קיין זוגות, איז נישט קיין שום פראבלעם נישט. אמר ריש לקיש, זאגט ריש לקיש, ארבעה דברים העושה אותן, דמו בראשו, ומתחייב בנפשו. פיר זאכן, אז א מענטש טוט עס, לייגט ער זיך אריין אין א מקום סכנה, און זאלסטו וויסן, ער אליינס איז שולדיג. מ'וועט אים אויף איר האלטן היתכן דו האסט צוגעלאזט אזא זאך, היתכן דו האסט נישט אכטונג געגעבן. און אלו הן דאס זענען די פיר זאכן. הנפנה בין דקל לכותל, איינער וואס איז עושה צרכיו, צווישן א וואנט מיט א טייטלבוים. והעובר בין שני דקלים, איינער וואס גייט אדורך צווישן צוויי טייטל ביימער, והשותה מים שאולין, איינער וואס טרינקט געבארגטע וואסער, והעובר על מים שפוכין ואפילו שפכתו אשתו בפניו, אויסגעגאסענע וואסער, אז דו גייסט אריבער דעם, ווייטער איז א סכנה, זאלסטו וויסן אז דו גייסט מאכן איינע פון די פיר זאכן, זאלסטו וויסן דיך אליינס וועט מען אויף איר האלטן, היתכן דו האסט נישט אכטונג געגעבן אויף די פיר זאכן. און די גמרא גייט יעצט מסביר זיין, און לאמיר אדורכנעמען די פיר דינים און עס אביסל בעסער מסביר זיין. זאגט די גמרא אזוי, הנפנה בין דקל לכותל, איינער וואס איז עושה צרכיו צווישן א טייטל בוים מיט א וואנט, אויף דעם זאגט די גמרא עס איז א סכנה, אבער זאלסטו וויסן לא אמרן אלא דלית ליה ארבע אמות, אז ס'נישט דא דארטן קיין ד' אמות, די שדים זיי קענען נישט אדורכגיין, דו בלאקסט זייער וועג, איז אז דו טשעפעסט זיך מיט זיי, יעצט וועסטו צאלן דערפאר, זיי וועלן נקמה נעמען פון דיר, זיי וועלן דיך שעדיגן. אבל אית ליה ארבע אמות, אבער אויב ס'איז דא דארטן ד' אמות, זאלסטו וויסן לית לן בה, עט דיך גארנישט געשען, ס'איז נישט קיין מקום סכנה, געזונטהייט קענסטו מאכן דארטן וואס דו דארפסט צו מאכן. וכי לית ליה ארבע אמות, אפילו אין א פלאץ וואס ס'נישט דא קיין ד' אמות, לא אמרן אלא דליכא דרכא אחרינא, ס'נישט דא קיין צווייטן וועג, די שדים מוזן דארטן אדורכגיין, איז ווייטער דו בלאקסט זייער וועג, פאר דעם וועסטו צאלן. אבל איכא דרכא אחרינא, אבער טאמער ס'איז דא א צווייטן וועג, לית לן בה זאלסטו וויסן נישט דא קיין סכנה אויף דעם. די צווייטע דין איז געווען, והעובר בין שני דקלים, איינער וואס גייט אדורך צווישן צוויי דקלים, האט מען געזאגט ס'איז א מקום סכנה. אויף דעם זאגט די גמרא לא אמרן, ס'איז נישט געזאגט געווארן א מקום סכנה אלא דלא פסקינן רשות הרבים, אז ס'גייט נישט דא אדורך א רשות הרבים, דאס הייסט די צוויי דקלים שטייען אויף א ליידיגע פלאץ, קיינער דרייט זיך נישט דארטן, ס'נישט דא קיין רשות הרבים דא. אבל פסקינן רשות הרבים, אבער אויב ס'איז א רשות הרבים וואס גייט אדורך צווישן די צוויי דקלים, מענטשן דרייען זיך דארטן, ס'נישט קיין שטילע פלאץ, ס'נישט קיין טונקעלע פלאץ, אויב אזוי זאלסטו וויסן לית לן בה איז נישט דא קיין פראבלעם אויף דעם. די דריטע דין איז געווען, השותה מים שאולין, איינער וואס טרינקט געבארגטע וואסער, האט מען געזאגט ווייטער ס'איז א סכנה. אויף דעם זאגט די גמרא לא אמרן אלא דשאלינהו קטן, דווקא אז א קטן האט עס געבארגט, און יעצט קומסטו טרינקען דערפון, אויף דעם זאלסטו וויסן עס איז א סכנה. פארוואס? ווייל די שדים זיי דארפן אויך צוקומען צו וואסער, זיי דארפן האבן וואסער, און זיי גייען זיך נישט צוטשעפענען צו וואסער וואס גדולים האבן, איז גייען זיי צו קטנים, און זיי טשעפען זיך צו צו די וואסער, און אז דו גייסט נעמען פון דעם, זאלסטו וויסן קומסט אריין אין א מקום סכנה. אבל גדול, אבער טאמער ס'איז געווען א גדול וואס האט עס געבארגט, לית לן בה אויף דעם נישט דא קיין שום פראבלעם. זאגט די גמרא ואפילו שאלינהו קטן נמי לא אמרן, אפילו א קטן האט עס געבארגט, זאלסטו וויסן נישט קיין פראבלעם, אלא בשדה, אז דו ביסט אין א שדה דלא שכיחא, ס'נישט דא דארטן קיין וואסער, דו האסט דא א גלעזל וואסער וואס דער קטן האט געבארגט, קענסטו זיכער זיין די שדים האבן זיך צוגעטשעפעט צו דעם און געב אכטונג דערפון. אבל בעיר אבער אין א שטאט דשכיחא וואס דא דארטן גענוג וואסער, איז מהיכא תיתי פונקט אויף דעם וואסער וואס איך האב דא, פונקט אויף דעם האבן זיך צוגעטשעפעט? ניין, לית לן בה אויף דעם דארף מען נישט אכטונג געבן. ואפילו בשדה נמי לא אמרן, אלא מיא, דווקא ביי וואסער, אויף דעם דארפסטו אכטונג געבן, אבל חמרא ושיכרא לית לן בה, אבער וויין מיט ביר, דאס איז נישט א זאך וואס זיי דארפן האבן, ס'איז נישט א זאך וואס זיי טרינקען, זיי זענען נישט אינטערעסירט אויף דעם, אפילו א קטן האט עס געבארגט, און אפילו ביסט אין א שדה, געזונטהייט קענסט עס טרינקען נישט דא קיין שום פראבלעם אויף דעם. די פערדע דין איז געווען, והעובר על מים שפוכין, איינער וואס גייט איבער אויף איבער אויסגעגאסענע וואסער, אויף דעם זאגט די גמרא, לא אמרן אלא דלא אפסקינהו בעפרא, מען האט עס נישט צוגעדעקט מיט ערד, ולא טף בהו רוקא מען האט נישט אריינגעשפיגן, אבל אפסקינהו רוק, אבל אפסקינהו בעפרא, אבער אויב האט מען עס צוגעדעקט מיט ערד, או טף בהו רוקא אדער מען האט אריינגעשפיגן, דעמאלס זאלסטו וויסן, דו גייסט אריבער אויף דעם, לית לן בה, נישט דא קיין שום סכנה אויף דעם. ולא אמרן, און נאך א זאך זאלסטו וויסן, אלא דלא עבר עלייהו שמשא, אז די זון איז נישט אריבערגעגאנגען, ולא עבר עלייהו שיתין ניגרי, עס איז נישט אריבערגעגאנגען אויף דעם זעכציג סטעפס, זעכציג פסיעות, אבל עבר עלייהו שמשא, אבער אויב די זון איז אריבערגעגאנגען, ועבר עלייהו שיתין ניגרי, און עס איז אריבערגעגאנגען אויף דעם זעכציג סטעפס, זאלסטו וויסן לית לן בה ווייטער דאס איז נישט קיין מקום סכנה, קענסט דארטן אדורכגיין, עס וועט דיך גארנישט געשען. און נאך א זאך, ולא אמרן אלא דלא רכיב חמרא, אז דו רייטסט נישט אויף אן אייזל, ולא סיים מתני דו האסט נישט אן קיין שיך, אבל רכיב חמרא, אז דו ביסט אויף אן אייזל, אדער וסיים מתני דו האסט אן שיך, לית לן בה, איז ווייטער נישט דא קיין מקום סכנה, און געזונטערהייט קענסטו אריבערגיין אויף דעם פלאץ. פארוואס? ווייל די שדים, ווילאנג ס'איז דא איינע פון די זאכן, האבן זיי נישט קיין כח אויף דעם, דו האסט אן שיך, דו ביסט אויף א אייזל, מ'האט אריינגעשפיגן, מ'האט עס צוגעדעקט מיט ערד, די זון איז אדורכגעגאנגען, זעכציג פסיעות איז אריבערגעגאנגען, ס'איז איינע פון די זאכן זאלסטו וויסן די שדים האבן נישט קיין כח אויף דעם, און געזונטהייט קענסטו אדורכגיין דארטן. אבער ווארנט די גמרא אן זאלסטו וויסן, והני מילי היכא דליכא למיחש לכשפים, דאס איז אלעס נאר ווילאנג דו ווייסט מ'דארף נישט אכטונג געבן פון מעשה כשפים, ס'נישט דא קיין כישוף מאכערס דארטן, האסט מורא פון שדים? שדים איז דא לייכט צו מסדר זיין. מ'האט אריינגעשפיגן, מ'האט עס צוגעדעקט, איינע פון די זעקס זאכן, נישט קיין שום פראבלעם קענסט אדורך גיין. אבער דאס איז דווקא פאר שדים. אבער טאמער, אבל היכא דאיכא למיחש לכשפים, אבער אויב ס'איז דא עפעס א מקום סכנה, און דו דארפסט מורא האבן אז ס'איז דא דארטן מעשה כשפים, ס'איז דא א כישוף מאכער דארטן, זאלסטו וויסן אף על גב דאיכא כל הני, אפילו ס'איז דא אלע פון די זאכן, איינער האט אריינגעשפיגן, מען האט עס צוגעדעקט, די זון איז אריבערגעגאנגען, זעכציג פסיעות, ביסט אויף אן אייזל, האסט שיך אן, זאלסטו וויסן חיישינן נאך אלץ דארף מען מורא האבן. ווי די גמרא דערציילט דההוא גברא ס'איז געווען דער מענטש דרכיב חמרא וסיים מתני איז געווען אויף א אייזל און האט אנגעהאט שיך, און נאך אלץ וגמיד מתניה זיין שיך איז קלענער געווארן וצב כרעיה און זיין פיס איז געווארן פשוט אויסגעטריקנט. איז ווייטער זעה איך פון דעם אז מעשה כשפים זיי האבן א גרעסערן כח, טאקע פון שדים האסט איינע פון די זעקס זאכן ביסטו אקעי קענסט אדורך גיין, אבער אויב דארפסטו מורא האבן פון מעשה כשפים דעמאלס זאלסטו וויסן דארפסטו אכטונג געבן קענסט נישט אריבער גיין דארטן. זאגט די גמרא תנו רבנן שלשה אין ממצין אין ממצין ולא מתמצין דאס הייסט אזוי ס'דא דריי זאכן וואס איך האב צוויי מענער קען דאס נישט אדורכגיין צווישן צוויי מענער, אדער פארקערט איך האב צוויי פון די זאכן קען א מאן נישט אדורכגיין אינמיטן. ואלו הן דאס זענען די זאכן, הכלב, איך האב א הונט, איך האב צוויי הונטן קען א מאן נישט אדורכגיין, פארקערט איך האב צוויי מענער קען א הונט נישט אדורכגיין דארטן, והדקל, זעלבע זאך, האסט א דקל, גייען נישט צוויי מענער אדורך ביי די דקל. והאשה. אדער ביי א פרוי, האסט צוויי מענער וואס שטייען דארטן, לאז א פרוי נישט אדורכגיין, אדער פארקערט, האסט צוויי פרויען, זאל דער מאן נישט אדורכגיין דארטן. ויש אומרים אף החזיר, ס'דא אויך דעכע וואס זאגן א חזיר, ויש אומרים אף הנחש, אויכעט א שלאנג. יעצט ואי ממצינן, ואי ממצין, וואס איז אויב יא ס'איז געשען אזא זאך, כ'האב געהאט צוויי מענער וואס זענען געגאנגען, און דאס איז יא אדורך געגאנגען, א פרוי איז אדורך געגאנגען, צו איינע פון די זאכן זענען אדורך געגאנגען, וואס טוט מען דעמאלטס, מאי תקנתיה, וואס איז די עצה? אויף דעם זאגט די גמרא, אמר רב פפא זאגט רב פפא, נפתח בקל ונפסיק בקל, וואס מען זאל זאגן איז א פסוק וואס די פסוק הייבט זיך אן מיט קל און די פסוק ענדיגט זיך מיט קל, ווי די פסוק שטייט קל מוציאם ממצרים כתועפות ראם לו, כי לא נחש ביעקב ולא קסם בישראל, כעת יאמר ליעקב ולישראל מה פעל קל, די פסוק הייבט זיך אן מיט קל און ס'ענדיגט זיך מיט קל. איז דאס איז א סגולה אז ס'איז יא געשען אזא זאך זאל מען זאגן דעם פסוק. תוספות ברענגט א אנדערע תפילה און ער זאגט ס'נישט קיין פסוק נאר ס'איז א תפילה וואס הייבט זיך אן מיט קל און ענדיגט זיך מיט קל. אי נמי, אדער א צווייטן פסוק, נפתח בלא ונפסיק בלא, זאל זאגן א פסוק וואס הייבט זיך אן מיט לא און ענדיגט זיך מיט לא. לא איש קל, אזוי ווי ס'שטייט דארטן אין במדבר, לא איש קל ויכזב ובן אדם ויתנחם ההוא אמר ולא יעשה ודיבר ולא יקימנו, האב איך דארטן פסוק הייבט זיך אן מיט לא און ענדיגט זיך מיט ולא יקימנו, איז ווייטער, דאס איז אויך א סגולה דאס איז געשען אזא זאך אז צוויי מענער איז אדורך געגאנגען צווישן, זאל מען זאגן דעם פסוק. זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, הני בי תרי, דמצו להו אשה נידה, אז איך האב צוויי מענער, וואס א נידה איז אדורכגעגאנגען צווישן זיי, אם תחילת נידתה, אויב זי שטייט אין אנהייב פון איר נידה צייט, היא הורגת אחד מהן, זאלסטו וויסן איינער פון זיי גייט דא שטארבן, זי האט עפעס א שפעציעלע כח אין זיך, א שפעציעלע טומאה אין זיך, וואס דאס קען שאטן, איז אויב זי האלט אין אנהייב, און זי איז אדורכגעגאנגען, זאלסטו וויסן הורגת אחד מהן. אם סוף נדתה היא, אויב זי האלט שוין ביי די סוף נדה, מריבה עושה ביניהם, עט זיין דא עפעס א מריבה צווישן זיי צוויי. ווייטער מאי תקנתיה, וואס זאל מען יעצט טון? דארף מען פשוט ווארטן ביז די עונש געשעט? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, נפתח בקל ונפסיק בקל. ווייטער זאל מען אנהייבן דעם פסוק וואס הייבט זיך אן מיט קל, די פסוק וואס ענדיגט זיך מיט קל, זאגן דעם פסוק עסטו ווערן געראטעוועט. זאגט די גמרא ווייטער, הני תרי נשי דיתבן בפרשת דרכים, אז דו זעסט צוויי פרויען וואס זיצן בפרשת דרכים, חדא בהאי גיסא דשבילא, איינער זיצט פון איין זייט פון די גאס, וחדא באידך גיסא, און איינער זיצט אויפן אנדערע זייט פון די גאס, ומכוון אפייהו להדדי, און איינער קוקט אן דעם צווייטן זענען זיי מכוון איינער צום צווייטן, זאלסטו וויסן, ודאי בכשפים עסקינן, זאלסטו אכטונג געבן, זאלסטו וויסן, זיי זענען עוסק בכשפים. איז מאי תקנתיה? ער דארף אדורכגיין, וואס זאל ער טון? זאגט די גמרא אזוי, אי איכא דרכא אחרינא, אז דו האסט א צווייטן וועג ליזיל בה גיי דורך יענעם וועג. ואי ליכא דרכא אחרינא, אז דו האסט נישט קיין צווייטן וועג, אי איכא איניש אחרינא בהדייהו, דו האסט נאך א מאן מיט דיך, נינקטו לידייהו בהדי הדדי, כאפ אן די האנט פון יענעם, וניחלפו און אזוי זאלסטו אדורכגיין. ואי ליכא איניש אחרינא, אבער אויב ביסט אליינס, האסט נישט קיין צווייטן דארטן, נימא הכי זאלסטו זאגן אזוי, אגרת, א נאמען פון א שד, אזלת, נאך א נאמען, אסיא, בלוסיא, אלעס נעמען פון שדים, מתקטלי בחיק קבל, די אלע האב איך שוין געהארגעט מיט די חיצים, און דאס וועט זיין א שמירה פון אים ווען ער דארף דארטן אדורכגיין. איז האי מאן דפגע באיתתא בעידנא דסלקת מטבילת מצוה, איינער וואס טרעפט זיך אן מיט א פרוי בעידנא אין די צייט ווען זי קומט ארויס פון א טבילת מצוה, אי איהו קדים ומשמש, אויב ער איז ערשט משמש, זאלסטו וויסן אחדר ליה לדידיה רוח זנונים, עט קומען אויף אים עפעס א רוח זנונים, עפעס א זאך וואס עט קומען אויף אים. אי איהי קדמה ומשמשא, אויב זי וועט ערשט משמש זיין, דעמאלס אחדר לה לדידה רוח זנונים, איז זי מיט איר מאן, אויף זי וועט קומען די גאנצע רוח זנונים. איז מאי תקנתיה, וואס זאל מען דא טון? זאגט די גמרא לימא הכי זאל מען זאגן אזוי, שופך ביזר על נדיבים, וישם בתוהו לו דרך, זאל מען זאגן דעם פסוק און מיט דעם וועט מען ווערן געראטעוועט. אמר רבי יצחק, זאגט רבי יצחק, מאי דכתיב וואס שטייט אין פסוק, גם כי אלך בגיא צלמוות, לא אירא רע כי אתה עמדי, זאג איך דיר אזוי, פשט איז אין דעם, זה הישן בצל דקל יחידי, איינער וואס לייגט זיך שלאפן אונטער א טייטל בוים, אבער עס איז אליינס, א טייטל בוים וואס עס שטייט אליינס, און דארטן איז שאטן אונטער דעם, איז די די אלע שדים זיי האבן ליב צו גיין צו טונקעלע פלעצער, און ער לייגט זיך שלאפן דארטן. אויף דעם זאלסטו וויסן א סכנה. ובצל לבנה איז אויך לייגסט זיך שלאפן אין די צל פון די לבנה, די לבנה שיינט אויף א וואנט און ס'מאכט אביסל צל, דארטן ווייטער דרייען זיך שדים, דו לייגסט זיך שלאפן דארטן ביסטו במקום סכנה. און אויף דעם זאגט די גמרא בצל דקל יחידי לא אמרן אלא דלא נפיל טולא לחבריה עילויה. דאס איז דווקא ווען זאג איך אז דו לייגסט זיך שלאפן אונטער א אייגענע טייטלבוים, א סינגל טייטלבוים איז א סכנה, דאס איז נאר אז די שאטן פון אנדערע ביימער קומען נישט אן צו דארטן, הייסט ביסט אויף א ליידיגע פלאץ, האסט איין בוים אינמיטן און דו לייגסט זיך שלאפן אונטער דעם, דארטן דא שדים, וויבאלד ס'נישטא קיין אנדערע שאטן, דו ביסט אליינס דארטן, זאלסטו וויסן ביסטו במקום סכנה. אבל נפל טולא דחבריה עילויה, אבער אויב די שאטן פון א אנדערע בוים קומט אן צו דעם שאטן, לית לן בה אויף דעם נישט געזאגט געווארן אז ס'איז א סכנה. אלא הא דתניא נאר דאס וואס אונז האבן געלערנט, הישן בצל דקל יחידי בחצר, והישן בצל לבנה דמו בראשו, היכי דמי, די ברייתא זאגט מיר דא, אז א מענטש וואס לייגט זיך שלאפן אונטער א טייטל בוים, זאל ער וויסן, ער איז אין א חצר, זאלסטו וויסן ער איז במקום סכנה. פארוואס דארף מען רעדן פון בכלל פון א חצר? איבעראל לכאורה. אילימא דלא נפל טולא דחבריה עילויה, אויב רעדט מען דא פון א דקל וואס בכלל ס'נישט דא קיין אנדערע שאטן וואס קומט אן צו דעם בוים, אפילו בשדה נמי, אפילו אין א נארמאלע פעלד האבן מיר יעצט געזאגט, אפילו ביסט אין א אפענע פלאץ, נאך אלץ איז דא די סכנה. און דא כאפסטו אן דווקא רעדסטו עפעס פון א חצר, די חצר איז עפעס א קליינע פלאץ, און נאך אלץ זאגסטו אז דו האסט א אייגענע בוים דעמאלטס איז א סכנה. זאגט די גמרא אלא לאו שמע מינה בחצר זאלסטו וויסן, אף על גב דנפל טולא דחבריה עילויה, אז דו ביסט אין א קליינע חצר, און דארטן איז דא די שאטן, און אפילו ס'איז דא שאטן פון אנדערע ביימער וואס קומען אן צו דארטן, זאלסטו וויסן נאך אלץ איז דא א פראבלעם אויף דעם. שמע מינה אין א קליינע פלאץ א חצר, דו גייסט שלאפן אונטער א טייטל בוים, וואס דארטן איז דא דארטן שאטן, און אפילו ס'איז דא שאטן פון אנדערע ביימער וואס קומען אן צו דארטן, זאלסטו וויסן ביסטו במקום סכנה. אין א נארמאלע פעלד אינדרויסן א גרויסע פלאץ, ווען איז דא א מקום סכנה, אז דו שלאפסט אונטער א אייגענע סינגל טייטל בוים און ס'נישט דא קיין שאטן פון אנדערע בוימער וואס רירן אן דעם פלאץ, דעמאלטס ביסטו במקום סכנה. אבער אין א חצר אפילו די אנדערע טייטל אפילו די אנדערע שאטן קומט יא אן צו דיין פלאץ, זאלסטו וויסן ביסטו במקום סכנה. לייגט די גמרא צו, בצילה של לבנה לא אמרן, אלא במערבא. דאס איז דווקא ווען איז עס א פראבלעם, טאמער די שאטן גייט אויפן מערב זייט, אבל במדחינתא, אבער טאמער דאס איז צו די מזרח זייט, לית לן בה, אויף דעם נישט געזאגט געווארן און אויף דעם נישט דא קיין שום סכנה נישט.